u patrone di un'intrapresa di BTP à a Putenza, durante anni è anni era tristu perchè a Corsica era un locu induve ùn si custruia micca. Ma un bellu ghjornu tuttu s'hè sbluccatu è s'hè messu à custruisce. Assai custruitu. Alors, les parpaings, i gaufes à bloc. Nant'à u liturale hà custruitu. In piaghja hà custruitu, in paese hà custruitu. Dapertuttu induve l'hà pussutu hà custruitu. Hè diventatu l'amicu di i merri. È da non constructible hè passatu à constructible. C'est bon. Hà fattu di tuttu. Casali, casoni, casette, lotissements, strade, murette, muraglioni, parking, residenze secundarie è, ben intesu, rond-point. Ça va créer des emplois. Hè divintatu u rè, tuttu u mondu u cunnosce, hà una moglia di 20 anni di menu, ch'ellu scambia ogni mese. Ùn l'avete micca vista, ma u paisaghju di a Corsica hè scambiatu. Ùn l'avete mancu vista, ma e tracce di u passatu sò smarrite. Ellu si n'impippa. U merre si n'impippa. A ghjente sò cuntenti. Ma di tantu in tantu ci vole à sapè dà qualcosa. È si dice ancu chì a Corsica cunnosce cusì u sviluppu. O micca. È cusì l'impresariu di u BTP, ellu prufitta di a vita. È ùn si rende micca contu di i danni ch'ellu face.